Desde que yo hice la review del Jordan 13 Flint, solamente hay una pregunta que me hacen repetidamente en la caja de comentarios, en mi Instagram, en mi Facebook, en todos lados. Solamente me hacen una sola pregunta y estoy acá hoy para responderles si el Jordan 13 Flint hace ruido cuando lo presionamos o cuando caminamos. ¿Ustedes recuerdan el famoso squeak noise que hacía el Jordan 4 Black Cat? Pues vamos a ver si este lo hace, debido a que la versión 2020 de este tenis hacía ese ruido, algo que a muchas personas les molestó, y hoy quieren saber si este lo hace también. Eso yo creo que sería fácil de responder y el video se podría acabar aquí mismo, pero yo le voy a ayudar con la respuesta. Ustedes ayúdenme con el contenido. Ustedes saben que tenemos que alargar esto un poquito más, pero yo no lo voy a alargar simplemente como por hacerlo. Quiero darle datos muy interesantes que creo que pueden enriquecer este video un poquito más, y así tú sabes, como que yo lo ayudo a ustedes me ayudan a mí. Manténganse aquí, den un like para apoyar el contenido, suscríbanse al canal si aún no lo han hecho, porque hoy vamos a confirmar si este tenis hace o no hace el ruido. Empecemos con un poquito de historia. Mira, en 2020 tuvimos el lanzamiento del Jordan 13 Flint. Sí, solamente hace 6 años tuvimos este tenis en el mercado y ya está de vuelta, mi gente. Pero bien, el tenis de 2020 salió con el problema de que cuando lo presionabas aquí, hacía ruido, también cuando lo presionabas acá, algo que, como ya les dije, a muchos les molestó, y es entendible. O sea, ¿cómo tú vas a tirar un tenis así que tanta gente quiere, un tenis clásico OG, y va a venir con ese problema? Y hace unos años, bueno, yo creo que el año pasado, si no me equivoco, tuvimos el mismo problema con el mítico Jordan 4 Black Cat, que a pesar de ser la mejor versión del Jordan 4 Black Cat que Nike ha lanzado, debido a la forma que tiene la silueta, el Nike Air en la parte de atrás, la comodidad que mejora un montón a comparación con su versión 2020, pues este vino con este problemita. Escuchen. Y a esto los gringos le llamaban el squeak noise, o sea, ese ruidito así como de pato, ese ruidito como de hule. Y esto no es porque el material de este tenis sea hule, de hecho es un muy buen material, es nubuck de muy buena calidad. Todo el que tiene este par lo sabe que la calidad está muy buena, no es una vaina de que premium, pero definitivamente tiene muy buena calidad el Jordan 4 Black Cat. Ahora, ¿qué es lo que causa este ruido en este par? No es el nubuck, de hecho es la combinación, bueno, sí podría ser, porque es la combinación entre el nubuck y el material que encontramos en los eyelets de este tenis. Cuando el eyelet hace contacto con el nubuck es cuando hace ese sonido, porque miren qué pasa cuando yo pongo distancia entre el eyelet y el nubuck. Pues automáticamente el ruido desaparece. Ahora bien, ¿qué estaba causando eso en la versión 2020 del Jordan 13 Flint? ¿Sería la forma que tiene la silueta, tal vez? Bueno, pues acá tengo el Jordan 13 Chicago o Cherry, una muy buena versión del par también, otro sleeper que se quedó en las tiendas, una hermosura OG, y este par que está aquí es un Jordan 13 también, así que este hará el sonidito ese. Vamos a ver. Pues no, para nada, esto no hace ruido en ningún lado. Bien ejecutado este par, debo decir, me encanta el Jordan 13 Chicago o Cherry, como le quieras llamar. Este no lo hace, lo que significa que no es la silueta en sí lo que causa el problema. Ahora vamos directo a la pregunta, para no alargar el video más. ¿La versión 2026 del Jordan 13 Flint hace ese ruidito de patito de hule? Vamos a averiguarlo ya con una simple prueba, y es que si presionamos en esta área podemos ver que pues no tenemos ese ruidito de patito de hule en esta versión de 2026. Vamos a ver por acá. No, tampoco, lo que significa que la construcción de este par fue mejor que la que tuvimos en 2020, algo que creo que muchos de nosotros estaremos contentos respecto a esto, porque no vamos a tener ese molesto ruido cuando caminamos, cuando nos ponemos el tenis o simplemente cuando lo tocamos. Acá, como pueden notar, ese sonido no existe. Así que si esto era algo que a ustedes les preocupaba, que sepan que
en la versión 2026 del Jordan 13 Flint ese problema no está, al menos no en este par, porque con el control de calidad de Nike ya creo que todos sabemos que puede variar la cosa entre un par y otro, pero en el mío al menos no hace el ruido y dudo que aunque aparezca en uno que otro par, aparezca en varios. Así que nada, mi mejor recomendación es que si vas a la tienda a comprarlo, el tenis sale esta misma semana, si vas a la tienda a comprarlo, pues verifica tus pares. Yo creo que ese tenis no va a ser tan difícil de conseguir, lo que significa que en tiendas puedes pedir varios pares para revisarlo y si, qué sé yo, si te sale uno con problema, pides otro hasta que encuentres el par perfecto para ti. Este, como puedes ver, ya te dije, no hace el ruido. Así que nada, esa es la respuesta, mi gente. El Jordan 13 Flint 2026 no hace el ruidito de patito de hule. Así que tranquilos con eso, mi gente. Espero que el video les haya servido de ayuda. Si aprecian el contenido, yo les agradeceré que dejen un buen like para apoyar. Así YouTube ve y yo veo que a ustedes les gusta lo que estamos haciendo y yo me motivo a seguir creando contenido. También se pueden suscribir al canal si aún no lo han hecho, y si quieren ver más de mi contenido, me pueden seguir en mis demás redes sociales, como lo es Instagram, que lo tienen por aquí, JasonGKicks02. Esta página es nueva, vaya y síganme allá también. Si usted me seguía antes, síganme de nuevo en esta cuenta de Instagram. También me pueden seguir en TikTok y en Facebook como JasonGKicks. Jason G Kicks en todas las redes sociales, ahí me van a encontrar como Jason G Kicks en todos lados, mi gente. Así que nada, gracias mi gente por ver el video, espero que les haya servido de ayuda y que su pregunta ya haya sido respondida y nada, ¿qué más les puedo decir? Gracias por el apoyo y hasta la próxima. Adiós.